Tuni lha a eihon insung uva thusim isei diu hi mihem le thilha akiti ahi. Tuni lha a ithusim u hi ipi ham o? Masang laiya ipu le ipa te hon thusim tampi tah ana nei a, hiche ho chu ahe ahelou jong tampi um a, Pu T.S. Agou Singson kiti pa in 1987 a lekha ana tahdoh lah a chu jao ahin, hiche mihem le thilha kiti hi na. Ama lekha ana jihdoh chu pansa in sim diu ahitai. Mihem le thilha thusim ingai nom uvem? Mihem chu koi ham mihem? Ahile, thilha la. Thilha? Thilha, thilha, thilha um am? Namu kha uvem ahile? Oh. Ahile, hiche thu chu in sei diu tai. Masang laiyin mihem le thilha hi thakhat in ana lhakhom in, ana umkhom uvin. Mihem te hin thilha ho jong ana mu thei uvin, thilha hon jong mihem ho hi amu thei a, hitia chu ana kivop khom jiu ahi. Akisei dan in thilha ho sangin mihem ho ahat jo uve. Thilha le mihem chu masang laiya koi jo ana hat jo ahile? Mihem. Mihem ho chun thilha ho chu ana that jiuvin na, ana engbol jiuvin. Athagam diu phat chun thilha ho hi Pathen pa koma agache uvin, agaheh u ta chu. Mihem ten eithat eithat jing un, eithagam diu ahitai, agati uvin ahi. Thilha te chu athi chai di phat uva, koi koma gaheh doh uva mo? Pathen. Oh, Pathen chu ima jouse sempa ahi tiu chu na. Mihem jong asem, thilha jong asem ahi a. Hiche thilha hon Pathen koma agaheh phat uva chu, Pathen pa chun thilha ho koma chu ipi asei em? Chol laivom sem uvin lang, mihem te twikhuh na a chun, na, twi na ati chu, twi luikhuh a, abul lang a chun, koipeh uvin ati na ahi. Pathen pa in thilha te aseipeh tabang bang chun, thilha ten jong chol laivom chu, mihem te luikhuh abul a chun, twi na a chun akoipeh tauvin ahi. Mihem ten twi ahin don uva ahile, atwi lah uva chol laivom ajao phat a chu, amit u hi alaitah a avom hung um ahi ta chu. Chua chu mit laivom ahung um phat a, thilha te amu thei talou. Masanga chu amit u akang keuse ana hi a, thilha ho ana mu thei u ahi tia na. Tua chu amit laivom ahung um phat a, thilha te amu thei talou. Chun, mihem te chun, twikhuh a twi chu adon uva pat a chu, amit u alai hung vom a, thilha te amu thei lou phat a chu, thilha te chu athat thei tapouve. Thilha te chu mihem te khut a konin asohcha tauvin ahi. Chutia chu thilha ho hi mihem te khut a kona chu hoidoh u sohcha u ahi tauve. Akhuti lou a le mihem te chun thilha te chu atha chai diu ta chu na. Hiche thusim a kona eihon ijildoh nom u chu ipi ham itile Pathen in ahatmo te apanpi ji ahi. Hiche mihem le thilha thusim iseina uva kona, athu laigil, athumu, apoimo pen chu ipi ham? Hin sei vo, ipi ham? Jalai ha sei ging o, ipi ham? Pathen in ahatmo apanpi. Pathen in ahatmo te apanpi ji e. Mi toh na kinah teng le, nahatmo teng le khun na kah ji uva ma? Kapa koma kaseidoh ding ahi nati jiu ham? Dam vo, khut dam vo. Acha, acha, acha. Pathen in ahatmote apanpi ji e ti eiho lekhabu a thusim ina nei uva konin jong ija tauvin. Phat khat laiya chu Israel chate jong Egypt gama Pharaoh lengpa vaihom laiya chu soh a ana um uva. Agenthei dan dan u chu changpol jong akihol diu, lei jong alai diu, twi jong akhai diu, asun diu, achil diu, in thupi tah sahna dinga chu lei ana den jiuva. Hitia chu genthei tah a um lai tah uva chu, alal uva jongle ajep uva. Genthei tah a hinkho man lai tah uva chu Pathen pa koma kap a, Pathen, kagenthei behseh tauve, nangman, nangho Pathen kahi, keiman kaumpi jing uve, kahuhhing diu ahi nati hel ham Pakai, hoiya naum tam, kagenthei val tauve tia akap kap jiu le Pathen in akapna o aja a, ataona o chu asan a, chua chu Mosi hung peng a, Mosi chu lenginpi a hung khanglen a, Israel chate pasal phot phot Egypt ten atha lai tah uva chu Mosi hung sohcha a, Mosi chu ahung let phat a lamkai hung hi a, Egypt a kona chu khoiju le bongnoi lonna gam, Canaan gam a chu Pathen in ama chu apanpi a, Israel te chu ahin puidoh ta chu. Pathen in ahatmote apanpi ji na. Tu le tua, kum 2021, April lha sung dih dih a chu, Manipur a jong, Meitei, Kuki, Naga, jat thum ichen uva, Meitei te phaicham a cheng, Kuki te alai a cheng, achung langa mol, vum lang hoa chu Naga te cheng a. Chua chu Naga ten jong, Meitei ten jong, Kuki te hi gam nei ahi pouve, chunga leng vacha tabanga leng lele, Burma lang kon, Israel langa kona hung kichoulut ahiuvin, gam anei pouve tia einoise uva na, Koubru jong, nomphu a lahpeh ding eigot uva na, mol jong, Saitupa chun gam map anei hi a, lengten ana peh u na, gam map jong anei. Ahivanga chu Meitei ho chun chu teitei eigon uva, min noise tah a eibol uva, eiho kikithat nalai, kikidemto nalai. Hitabanga min einoise lai tah uva chu, tunia lai thusim ngai ho jouse jong chapang neocha cha nahi vang uva chu na, Pakai Pathen, kanam u hi min einoise val tauve, imacha louvin eimu tauve Pakai, nangin neihuhdoh uvo, mihem le thilha te thusim a jong ahatmo te huhdoh pa, Egypt te le Israel te thusim a jong ahatmo te, Israel te huhdoh Pathen in tun Manipur kachenna uva, ei Kuki chate tampi tah kachennau Manipur mun a hin, Kuki le Naga Meitei kicheng lah a hin, Naga le Meitei ten einoise val tauve Pakai, neihuhdoh uvo tia taona iman jiji diu hi tunia ibonchauva ikitemna nom u ahi. Tunin thusim iseinau hichan in ngau tin, akit teng jongle, chemtatpu thusim isei diu ahi. Na, chemtatpu thusim najah kha uva mo? Akit teng le chemtatpu thusim ingai diu ahin, tuni lha in, ithusim sei u hichan in ngah tau te na. Nabonchauvin mangpha tauvo.